Ia, e fiafia lava e toe faafeiloai atu i si o tatou atunuu i lenei aso. Ae usi mai le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa. Mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Tofi, 22 o Tesema 2022. E tomua atu i a tatou tala, ua faamaonia e le Kapeneta i lana fonotaga i lenei vaiaso nisi o tofiga o faauluuluga mo nisi o Matagaluega a le Malo. O ia tofiga e aofia ai le Loia Sili a le Malo. Ua toe tofia ai le Afioga ia Sua Helen Wawok na te tauaveina le tofiga o le Loia Sili a le Malo mo le isi 3 tausaga. O le Afioga ia Sua ua 48 tausaga o le soifua. Ua faamauina e 24 tausaga o lana tautua i le galuega faaloia, e le gata o Samoa nei, a o atunuu i fafo, ma ua loa foi lana tautua i totonu o le Ofisa o le Loia Sili. O lo ia umia faailoga taualoa o le Bachelor of Laws ma le Bachelor of Arts mai le tausaga e 1988 i le Iunivesite Aukilani Niu Sila. Peitai, o le Matagaluega o Faamasinoga ua faamaonia e le Kapeneta le tofia ai o le Afioga ia Papalii John Taimalelagi Afele e avea ma Ofisa Sili fou o Pulega o le Matagaluega o Faamasinoga ma le faafoeina o tulaga tau faamasinoga. O lea tamalii o le atunuu, ua lava lona silafia i le faatinoga o galuega ma auaunaga a le Matagaluega. Ua silia ma le 10 tausaga o tautua o se Ofisa Sili Lagolago a o le i tofia e avea ma Ofisa Sili o Pulega mai le 2016 i le 2019. Sa galue foi i le Matagaluega o Faamasinoga a Niu Sila. O Papalii, o lo ia umia le faailoga taualoa o le Bachelor of Arts Degree mai le Iunivesite a le Pasefika i Saute mai le 2003. Sa faauu mai foi i le tusi pasi taualoa le Certificate of Samoa Customary Mediation mai le taimi nei o lona tausaga 4 lenei i le faailoga o lo o ia sueina ai le Bachelor of Laws mai le Iunivesite o Aukilani. O se tasi o tofiga o le Pule Sili fou o le Pulega o Faailoga ma Tusi Pasi Taualoa a Samoa, ua tofia ai le Susuga ia Tupai Peter Leilua. O lea tamalii o le atunuu, ua 18 tausaga o tautua ai i Niu Sila i le Faalapotopotoga Tumaoti, ae silia ma le 10 tausaga o lana tautua i galuega e fesootai ma le auaunaga a le Pulega o Faailoga ma Tusi Pasi Taualoa a Samoa. O lo o ia umia faailoga taualoa o le Bachelor Degree i aoaoga ma le Post Graduate i aoaoga. Na faatumulia le auala tele mai Vaisigano ananafi i le afiafi i le solo a taavale tele a le mamalu o le atunuu sa auai mo le tatalaina o le polokalame a le Malo aua faafiafiaga o Kerisimasi. Molimauina e nai fanau mo latou matua sa agai atu ona o le fia maimoa iā Santa Claus e pei ona faatino ai le auaunaga a le Pulega a le Tinei Mu. Lea vaega taua mo le polokalame molimauina le tumutumu o le atunuu e le gata o Samoa ae faapea foi tagata si o tatou atunuu malaga mai fafo ua asia aiga ona o faalavelave eseese faapea ma tafaoga. E 3 aso o lea faamoemoe ma o le a faamaea i le aso a taeao ona toe faaauau lea i le aso Toonai a o lumanai le tausaga fou. O le tausaga foi lenei, o le a faia ai ni mea faapapa mo le motu tele i Salafai i le afioaga o Faga i le Amoa Resort, o se avanoa o le a maimoa ai le mamalu o le atunuu i lea foi motu. I nisi o tatou tala, e le i tuumamaina e le Lakapi Liki le mafuaaga na mua'i taunuu mai ai se tasi o alo o le atunuu i le taaloga o le Lakapi Liki, le alii o Joseph Suaalii, e ala i sana saofa'i. E $5,000 le tupe Samoa ma laei o le nofo faapea ma le ie o le Malo ua tatala e le Pulega o le Lakapi Liki e fesoasoani ai i tapenaga o le faanofotupu a le Susuga ia Joseph Suaalii i se aso o le masina nei i ona aiga i Satitoa ma Letogo. O le Afioga i le Peresetene o le Lakapi Liki a Samoa ia Su'a Faafouina Su'a na saunoa e tauaoina atu le fesoasoani i le aiga o Joseph Suaalii. Na tali fuaitau le susuga i le faafeagaiga o le tama matua a Joseph Suaalii e faafetaia le agalelei ma le fesoasoani a le Lakapi Liki Samoa mo le faamoemoe o le atalii. O le ave faatasi o le viiga ma le faafetai i le Atua ona ua iu manuia galuega o lenei tausaga. O le polokalame lea a le Matagaluega o Leoleo Falepuipui ma le Ola Toefuataina sa faatinoina i le taeao ananafi i, le, i se sauniga faapitoa o le lotu faafetai a le Matagaluega e sulaina ai le agalelei o le Silisili Ese mai le faatinoina o galuega o lo o fitoitonu ai le Matagaluega i lenei tausaga atoa. O le faamamafa, o le taua, o le valaauina ma le galulue faatasi o lo o faatino e leoleo i totonu o si o tatou atunuu, ma ia toe faamanatu ai le Matagaluega ia pipii i le Alii e malu ai tiute ma faiva ua uma ona feagai ai ma i latou. O upu faamalosiau lea a le Taitai o le sauniga sa taitaia le sauniga a lotu. Na auai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega aemaise matua ma aiga e molimauina lea sauniga faapitoa. Ma na saunoa ai foi le Afioga i le Minisita o le Matagaluega ia Faualo Harry Schuster e ave le faamalosi ma le faamalo i le Matagaluega mo galuega fai o lo o totoe mo lenei tausaga. Ma momoli le faafetai i le Komesina ma le Matagaluega ona o galuega e le faigofie. Na taualuga le sauniga i le tufatufaga faailoga mo malu o le Malo sa maoae le faatinoga o le galuega mo lenei tausaga. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o tootooga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. Vaega lea ua fai mai e ua tetee. Se i au se i au talanoa atu i le mataupu. Ua uma ona faasalalau, ua faamavae. Uma faasalalau, faitau faafia ai tagata, o foi talanoa. A lea koe tetee e le i faamavae. That's right. Se o te ofo. O, sa le pepelo tama ia, a o lea ua tonu ai ia i le. Pei foi o le mea lea e fai mai ai le Minisita o Agriculture, Minisita o o Faatoaga, Kau sa mai, o au, o au, o Laauli, o Laauli o le Malietoa, fai pupula i totonu o le Palemene, ae talitonu ai e tagata. Koe fai mai, e alu atu lava le miliona, e alu atu lava le miliona i outou lima. Pule a outou, e tou te le tau fesili mai fua i le Malo. Pe HRPP, faipule, pe a, e tutusa uma outou. E faalogologo i. A matou o atu, na aumai uma tina uma nei, tuu i luma i i, e ti e moli, a le auina atu e taulelea o le soli. Tena ka i le mafaufau. Ala e talitonu ai e tagata. Fai uma fale foi e le tai e le tai 100 200 lea e aumai. Le uma le fale o isi. Ia o fai aitalafu ae faalagolago i le mea lea. Fai le le fale o e foi o Sasina. Ia le fekauaiga e miliona. Ae toe fai la i luga o lona fanua. Ua lona ia fanua. Na kamu. A mea ia masalo e le o malamalama i ai le itumalo. A. E te talosaga loa i le Matagaluega lea o Siosiomaga e maua atu sau lisi ua ka eka pe fia. O lau tanu lena, o lau lava mea totino. Ailoga o malamalama i ai na tagata. O la la ua fau le fale o le itumalo i tupe a le Malo. E iloga le fanua o lau. Ua pule ai lau. A le ala lena lea e pisa isi. A lea la pisa a Minisita. A o latou ia e manuia ai le ia latou faiga la ia e le talafeagai. E ala ona taua le matou galuega lea e fai nei. O le matou galuega faa Itu Agai. E avatu le matou fesoasoani, o le matou fesoasoani tele i le Malo. Tuu mea na aua le faia e tauleagaina ai outou. Tuu le mea lena, le mea tonu lena o le gaoi. O lea foi la o tatou i ai i. Lea la ou talanoa sao atu ia Kafareti. Lea na faatau i ai e le Sui Palemia le Minisita o le Malo lea. Afai e faalogologo mai Kafareti, Kafareti, o le tagata e tagata lotu. Ave koe faafoi le masini i le tamaloa. E leaga lou umia o le masini lea na faatau atu e le Sui Palemia ia te oe, ua e lavea i lalo o le talia o mea gaoi. Lea la ua e te i ua e lavea ai fua ma oe. Lea la, Kafareli, afai e faalogologo mai, alu koe faafoi le masini e le tamaloa lea, i le tamaloa lea. E aga le masini. Ia mo fautuaina ai lau susuga i le Sui Palemia, aua te toe faia se mea leaga faapea. Ma e alu e totogi ia le paleni, aua o lea ou te vaai atu, e te le o alu e e a foi e totogi le mataupu i le tamaloa lea. A o lea e te faatalitali i le faamasino, aua po ua uma foi ona e tolotolo i le faamasino, a, e faasao oe. Ia, na o mea e atili ai ona mataga le faamasinoga i au amio. E ala ona taua le mea lea, e leaga o lea e aumai soo e le vaega lea, aemaise lava le matou vaega lea na faamavae atu. Ale, e na te le toe talia ia, ia. O le tagata ua ua foi, a le igoa o le upu? Content. Ua ou faamatagaina le Palemene. Faamatagaina ia ia faamasinoga. O le a lou faamatagaina? Ua faamatagaina le faaleleiga lea na fai. Ua fai le matou iuga o le a taofi a matou a moliaga, taofi latou moliaga. Ia o le isi moliaga o Fiame, o le alu tu i tai, oi o le o le faasilasila, ua ou alu atu ou tu i tai ma ou lauga i le faamasino, a. E o au na ou alu atu tauanau latou ma ou lauga ai i totonu. Nei alolofa mai i matou faipule. Afai ua faamasino la i tau ma faamasino ia te au. Ua leva la ona tatau ona tu mai, tu mai se faamasino ma fai mai, sao lelei lava. A o la e mama faamasino e, e a foi e tau mai, aua matua sese, ou te le faia se na mea. Ou te le faia se mea faavalevalea faapena. Aemaise o au ua leva ona ou taitaia le Malo, ma o se mea valea tele lenei mea o lou alu o tutu i luma i o. E fai mai la faamatalaga ua fia masina ou te le i oo i tai i le faamasinoga. O le mea la lea, lea ua faafogafoga mai outou i mataupu ia, a, e matou te le vaivai ai. Matou te le vaivai ai i tulaga ia. Ia. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei ma o lou silafia. Mai le tautua le loa pea i Samoa, faafetai tele le mafuta mai. Faasoifua ia.